Үтүө күнүнэн Таатта, Ытык Таатта сирин олохтоохторо. Мин бу Майа олохтооҕо кэлэммин Афанасий Петрович Лопатин кинигэтин сүрэхтэниитигэр кытта кэлэн олоробун. Афанасий Петрович миигин урут культура управлениетыгар эрдэҕиттэн өйөөн, убаан таһаарбыт киһитэ буолабын. Оччолортон баччааҥҥа дылы билсэбит. Кини чороонунан да дьарыгырдар бу инструменнарын интириэһиргиир этэ. Онон бурдук инструменнар айыллыыларыгар улахан кыттыгастаах бастаан Чаахап конкурсугар кэлэн кыттан анал бирииһи ыларбар олунтан билсэммин бу Таатта иһигэр хаста да мастер-класс биэрэ кэлэ сылдьыбытым. Бу бу кэлиибэр киһи элбээбитэ миигин сөхтөрдө. Ол аата төрүт дорхоон тэнийэн иһэр диэн санааҕа кэлэн олоробун, үөрэн олоробун. Оттон мин улахан музыкальнай үөрэҕэ суох киһи буоламмын тохтуубун. Наһаа нуотаҕа сигэҥмэккэ сулуугунан оонньуута сатыыбын. Оттон ити нуотанан оонньотооччулар да сөпкө гыналлар да мин бэйэм өттүбүнэн маннык сөп диэммин ити бэйэм теориябын биэрэ сатыыбын. Ону ылынааччы ылынна быһыылаах, ылыммат ылыммат диэн мөккүөр да баар. Инник сорохтор өйдөөтүлэр, сорохтор сөп эбит дииллэр мин теориябын.